Асхыс аймаандағы чон пос кибіріне тудынып, улуғ частығларны чыл сай аарлап-честепче. Че пӱӱл ол ӱлӱкӱнге хоза аймахтағы ветераннар чӧбіне 50 чыл толғанын алғым таныхтааннар. Иди аймахтағы культура туразында пу кӱн істеніс ветераннары, халых пірігістерінің араласчылары паза улуғ частығлар чыылысханнар. Асхыс чирінде тізең, ветераннар чӧбі олаңай ла тӧстелбеен. Аның ӧӧн пӧгіні хазыхтарын читір салған кізілерге полыс пирері полған. Самый основной ол забота о ветеранах войны, чтобы своевременно кӧргеннер, вот хайди кізі ниме чуртапча, хайдағ хазии аның, чтобы пирче своевременно аны кӧр салза ниме чи, хайдағ-да помощь пирерге. Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймаанда 13-че халых пірігізі тоғынча. Оларда 8000 азыра араласчы санға алып парған. Чииттер пірігістері хыринда улуғлар орындағы чуртаста хайғай ӧткін араласчалар. Аннаңар даа халғанҷы чылларда мында Илбек Адалығ чааның араласчыларына, істеніс ветераннарына, тархынға паза Асхыс аймаандағы саблығ кізілерге чарылған хумартхы тастар прай наачылалғаннар алай пӱдірілгеннер. Улуғларны алғыстапчам. Пістің пӱӱн, ну, пайрам чоохтирға, ну, может, и да чоохтирға, юбилей, 50 чыл, пістің ветеранская, ниме, организация. И чоохтап пирерге кирек, вот олар, кем ам хазыхтар, я, хомыс, вот кем тоже пістің сын чирзер парыбысханнар, олар тоғынғаннар пістің аймахта. Вот пістің ноо ниме пӱӱн пар, прай оларның холдаң, сағыстаң, вот, оларның тоғыстардаң піс ам чуртапчабыс. Вот, алынчам, сағынчам, кем мында пістің хазыхтар, я, что прай иптіг полған. Аның ох ӱчӱн Асхыс аймаандағы полған аал чӧбі позының тархынын ӱстесче, чіт парған ааллардаңар паза анаң сыххан кізілердеңер кинделер сығарарға тимненче. Улуғластаңар чоохта узаратса, істеніс киреен саблапчатхан хумартхы тастар республикада пу ла аймахта турғызылчалар. Мында за орындағы чуртағҷыларға махтанҷаң ниме кӧп. Полған на чир позының кізілерінең сабланча нооза. Оларның пірсі Клавдия Алексеевна Райкова полча. Пайрамнығ кӱнде ағаа «Ӧткін хайынған ӱчӱн» медаль сыйлалған. Тоғын пастаам Софроновский начальный школада. Анда хаҷан даа чаа тоозылған соонда пабам Райков Алексей Алексеевич тоғынған полған. Но ол как раз пу лесной братьялардаң ниме итіп, Прибалтика служить полған, и хазы хысха айланған. И ирте ӱреп парған. Анаң мин позымның істеніс тоғызын ол школада пастаам. Андар мағаа парарға чӧптеп, мині чӧптеен Михаил Александрович Володин. Асхыс аймаандағы ветераннар чӧрімінеңер тиксі чарытса, оларның пастағы тоғызы изен-хазых айланған Илбек Ада чааның араласчыларына полызарына теелген. Соонаң тылдағы тоғысчыларға хабазығ иділген, амды чуртас тилізіне кӧп хозым иткен тынағдағы кізілерге хайығ салча. Мындағ оңдайнаң ол позының тузазын пӱӱнгі туста даа турыстығ кӧзіт пирче. Альберт Кулумаев, Антон Новожилов, хабарларға.